bojori, orthat porolokgoto gyatir udije. Dhora jok, gyati do ekjonor haji mile jekke, ekjonor muk, ekjonor ma, arek dagir bon ton ba ei dhoronor je jedikke attiyo do sat, je gyati. Te ei Tirokuddo Sutto onusare edikke gyati udije punyo kormo gorile Buddho seran ham gora oi hoye. Te se seran hamot hi Tirokuddo Sutto moddhe hoide, "So ñati dhammo sa ayaṃ nidassito." Orthat ekkana je gyati dhormo palon gora oi, so ñati dhammo sa ayaṃ nidassito, petānaṃ pūjā ca katā uḷārā. Ebong attiyo sojonor moddhe je gyati prettan, tarareyo upokar gora oi, bālāñca bhikkhūnaṃ anuppādinnaṃ, bhikkhu songhoreyo upokar gora oi, aro tumhehi puññaṃ pasutaṃ anupakappati. Orthat jara ei punyo kormo goron, tarao punyo orjon gora sombhob oi. Te hoyan olo seran. Ekkan olode gyati dhormo palon gora oi. Diyan olode sudu se mori jiye se gyatibo noi. Otthokotha onusare matri hulenni sat purush, pitri hulenni sat purush, orthat ma hulenni sat purush, baba hulenni sat purush, sei 14 purusor moddhe hono jodi gyati peradone oi thanne oi, te tarareyo edikke kormo, edikke punyo kormor darai upokar gora sombhob oi. Te arokkan olode bhikkhu songhoreyo upokar gora oi. Hitte, karon ei daniyo jinissani bhikkhu songhore de oi. Te tumi jara punyo ham guriba, jehetu dan ham tumi ayojon goro, tomaro nijor punyo orjon oi. Te iyot ei seran hoda, Buddho hoide, ei seran bhabe kormo sompadon oi ba seran bhabe upokrito ona sombhob oi. Te iyot arekkan hoda je no hole noi, bej guri ama Changma unor bej guri dega jai ai. Ei Changma uni mone goronne, mori gele edikke guri punyo kormo gori dile mori je manuccho dugottun uddar oi, gori no dile dugot poregoi. Iyen ekkan Changma unor moddhe dharona age. Te ei dharonan hintu Buddhik dharona noi, orthat Buddho dharona noi, Buddho je dharona noi. Iyen olode Hindu dhormot. Hindu dhormo moddhe se hodan agede oi, mori gele tara agede se puo saba lage. Mane puo saba jodi ta uddije saddo jodi guri no dile, sibe punno norokot poregoi, sidu uddar oi no pare. Iyen olode Hindu dhormo dorson. Hintu ama Buddho dhormo dorson, judiyo Buddho seran, mane sebhabe kormo upokrito oi hoye. Hintu hamakkai lagibo, guri dile te, iyot te dugottun mukto obo, guri no dile dugot poribogoi. Ei hodagan Buddho dhormot ho noi. Emon ki guri diye poribo, guri dile te tar sino noi. Tar karon olode Buddhor jonmo ho, mrittu ho, ba bortomane je amar jibon amar porichalito oi, iyan olode sompurno amar kormor upor nirbhor. Te ei ja kormo, te phol bhog guri de. Arok jono kormo, arok jon ami noni. Te ikke mori je manuccho, te jodi punyo ham guri nei guri, uddar guri di pare de oi. Ar to tara jeda kichu no guribo. Morile mod je guri dibe, ham saj. Te iyot jen pai hoye, pedal logore jen ubar gora sombhob oi hoye. Seno hintu sorasori tomar ei songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti je punyoan gurila, se punyo pholan tara bak peyede te pelode, te pelode, ene je uddar otte ba se dukko obosta no jatte, sidikkeyo noi. Hitte noi, iyot olode ei bhabe paide. Kormo tin bhabe oi. Hi? Krito, karito, onumodito. Krito olode nije sorasori jen golle, sibe olode krito kormo. Karito olode te no gore, hintu arekjone guribatte utsaho diye, onuprerona diye. Se utsaho onuprerona pekkire arekjone gocche. Te se Jehetu ta uccho porikolpona gocche, se karone se kormoguno te ongsidar oi. Senottun te bhag pai. Sibere hoide kayika kormo darai bhag pana. Te arobbo kormo olode onumodito. Siyen hi? Te nijeyo no gore, arekjone guribatte upodejo no de, poramorso no de, matro ek dagire gotte dikke ba gotte sujje, se degine degi, sunine suni judi te sen onumodon gore de oi, oye, oye, thik oye, gom ham gocche, ekkan goccho, gom ham goro oi. E se mone, e se te onumodon gollo se haman, ar de goccho ne. Se haman. E onumodon darayo ta haman sompadon gora oi. Sibe hoide onumodito kormo. E sibeyo kormo bhag pai di. Te prettuni bhag panneyo sidikke guri panne. Sorasori tumi ja punyo guriba, songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, ei punyogan ama muri jegan prettuni hodok, bere bere sugi hodok, ei judiyo jekke pani dalo se hoi, hintu sorasori siyen no de no pai. Karon te hone ei kormo darai, ei kormo tar hi nei, kriyo noi te, te nijo no gore, kariyo noi, gomor te guribatte noi. Te hokke hoi onumodito. Jekke te uposthit thebo gi, uposthit thei te degibo. Ei punyo kormoni gurinei guri ama muri, ama baji agonne, gini guri bole ama udiye dam guri dedon. Ei sekke te gomiye, gomiye tumi dam goro, ama udiye punyo guri do. Ei se te onumodon guribo, gomiye, gomiye, ama udiye punyo guri do. Siyenor darai te ekko kormo sompadon guri de. Sibe hi olode? Onumodito kormo. Te jehetu punyo kormo onumodon gocche, sutorang punyo kormo bhag peye de. Ei se punyo kormor darai pedo logot je dukkani pai, se dukkaniyan no thebo de sekke guri. Hintu siyen jodi no golle, pana sombhob noi. Toile oi jiyen Hindu dhormo onusare Changmattun mone gora oi. Mori gele punyo ham guri dile te uddar obode, punyo ham guri no dile uddar no obo. Guri de poribo. Ei hodanot noi Buddhor ijebe bekti bisleson gojje kormot. Siyen sade hono no mile. Ebong sidikke guri kormo ba guri no pare Buddho hoide. Ja kormo tattun gora pore. Te haje ei tara panne ekmatro onumodito kormo tara. Ar pedo logot paite ho jai, pedo logot paiteyo, te ini ene onumodon guri pare ki? Mori jede manuj jodi mori jede norogot jai, tar pokke idu na sombhob noi. Te idu ene siyen degine degi onumodon gorana sombhob noi. Se karone tar onumodito kormo nor. Ar krito kormo to haje noi, sorasori te hono, tar logot hono sombodon guri hono sujog nei. Ebong siyottun tomare hono sujog nei. Dora jana hoda hoda, mori jebede go gyati. Di manye hoda, ebele hoda hoda, udahoron surup, norogot pojje oi. Yen norogot to hei paribo nahi? Di manye ma, mor je ekka sombodon guri dicche oi. Honodin oi hana sombhob noi. Norogottun, te siyen hoi patto noi, tui sunniyo noi, he? Tara bui je edo noi. Tui hoi no paribo, te guri no paribo. Ar te sittun ene idu ei punyo kormo ongshogrohon guri paribo. Itte norogo logottun ei no pare. Sidu jerakkon tar ayo hai no obo. Tar di punyo sidu thaburi godai. Sidu ne eno paribo. Te pedo lokke de ama loge thanne. Ei munusso loge than, ei munusso, ei bui asi dun. Tara ama loge than, ama dare aje than, sekhane tara uposthit tharon naki. Ei senotte tara thanne. Te senotte norogo lokkuniyo no pan. Ebong tijjok kule gele, ei osur kule gele, sigun no pana sombhob noi. Karon osur bhumittun tara idu ei no paron. Ar tijjok lok geleyo do hoi parana sombhob noi. Hitte se guru saodoni tatte monot agede. Ei age hon jonmo elak, hon jonmo elak, hon hoi no paron. Te sutrang tarao no pan. Ar munusso loge jara manuj jonmo grohon goron ni, tarai no pan. Hitte amar pokke hona sombhob noi. Dora jok, tar mane na. Tar mane ikke morona loge loge, iye ole goi, jonmo ole goi, ikke dibo docche guru. Dibo docche guru hoi pare nahi? Ami hoi pari nahi sigon thakke? Ami hudu elong age? Ami hono hoi no pari. Hudu jonmo goi, age jonmot hudu elong, siyen ami hoi no pari. Te sutrang jiyot te hoi no pare, siyot te hene uposthit thebo goi ai. Sudu hoi pare de to, bole hi, mui ago jonmot, na, hoda hoda ai, mane, takat jonmo, takat umuk ghorot jonmo grohon gojjong mui. Jemon, age umuk ghorot ailung. Te se muri muri, mui aro amar umuk ghorot jonmo grohon gojjong. Siyen hoi patto, te ta udi je satte guri bujile na, te patto. Jinis uno uno guri patto goi. Ei ami hoi no pari. Te se karone hi hoide, Manusso logot peleyo no pai. Hitte ei punyo kormo tar, krito kormo noi ta, te nije sorasori no gore, ekjone guri gacche de, utsaho no de, onuprerona no de, no hoi. Aro nije thekeyo onumodon no gore. Tole kebol matro sombhob oide preto logot. Tao jodi uposthit thai, abar uposthit no thalage se prettuniyo no pai. Esonette amattun ei jinissan monot raga puribo, Buddhor je kormo totto hoda, ini sompurno amattun gorai puribo, no gorile ami hono kormo bak pedong noi. Ei guride ami tin bage, nije sorasori gurine guri, nije no gorileo arekjone utsaho dinei di, onuprerona dinei di, te jekke guribo, sudu ami bagi oi. Jehetu ami utsaho dinei onuprerona dinei. Ar utsaho no di, onuprerona no di, gotte dekke, gotte sunne, sekke judi hoide oi, gom oye, gom oye, ei sekke bo bak pai. Te siyen sudu punyo kormo noi, pap kormoyo bak pai. Pap hamaniyo judi ami nije guri, sekke bak pebong. Ami nije no guri, judi hoi, bolo na ekkena, umugore maricche de. Te judi mo hoda loi mare goi, iye majje sida, sida haje age age, moru ek hobo. Hitte mo hoda loi majje goi. To ahole, muiyo no hong mari gacche. Muiyo no marong, sunyonge, holonam me hiye. Te uju mare se mare chekka moi, eno mare ne para manuj. Te ekka jodi huji hok, ekka komi disi hiye be. Akka, ase to bagire be kheto. E sudu kormo olo. Te ei okusol kormo jodi guri oi, kusol kormo thik sebabe obode. Nije guri ne guri, nije no gore, arekjone gora obode. Bhai, nijeyo no gore, arekjone gora obode, matro sunni. Te ekka jodi onumodon gore, gom oye, gom oye, bor punyo gullo. Te eibabe, tin babe amar kormo sompadon oi, ebong jai jidki kormo guri, se kormo unor bagi ani oi. Iyan abar poriskar guri amattun dharona raga puribo. Poriskar guri dharona no ragele amar dhormo chorcha gotto jodi, acharon gotto jodi, bujjo jodi, ami somossat puri ami. Thik age oi. মানুষকে গুলি মারায়, আর উদ্দেশ্যে তাহলে এটা মনে করেন অপমান। Heh, asongot. Ikke asongot to. Oi, ekkan poriskar guri do. Te ikke olode, bhalo hoda tui mot tule, ene muiyo hoile suru goccho. Mane sera noi, sera noi dekke de asong. Te sera noi, sera noi te Buddho ei hoda hoi. Bole hi, seran ekkan olode gyati dhormo palon gorana Buddho hoide. Sur gyati dhormo ayang nidassito. Orthat iyan olode gyati dhormo prodossito olo, acharito olo. Gyati dhormo hitte gora dorkar? Buddho hoide jekke ami baji thebong, attiyo sojon obosta jekke thebong, attiyo sojon ole sahaj bhabe eke opore ami nana bhabe sahajjo sohojogita guri. Bej noi je olpo ole guri. Bej to onek khetre bej guri, hintu bej noi je olpo ole guri. Ikke olpo? Aha, poramorso no dine amade hotte. Iyan gor, umuk, umuk gor. Iyen ekkan je upokar gorana. Gomotte, ekkan digdesor ba. Te eibabe attiyo sojonor moddhe jehetu amar porichito, se karone nana khetre ami eke oporore sahajjo gori, arthik bhabe sahajjo gori, nije ham gori dinei sahajjo gori, upor dinei sahajjo gori, poramorso dinei sahajjo gori. Te se karone eke oporor proti ama attir moddhe ami rini oi. Te ei se jekke ta uddisse guri diyor, to se tar se rinan sot gora otte, ta gyati dhormo. Baji thakke te amare upokar gocche. Te sutorang upokar gora khetre, te jehetu upokar gocche, baji thakakalin amar bipode egiye etto, amiyo jehetu pare chesta guri, hintu mori gele ami no degi, te hudu age, hudu nei. Te tar poreo mojje jekke je jera thakke jehetu te amare upokar gocche, amar je dorkar tar ekkan upokar gorana. Te upokar gore ekke hi sujog age? Sujog olode edikke sujog. Ta uddisse kusol kormo ayojon golle, te jodi pedo logot thai, te ene ei onumodito kormo golle guri, te settun, se duk obosthat pele dugottun uddar oi pare goi. Sutorang inot bai tare ekkan ami upokar guri ekkan sujog pai. Te ei prothom olode ei uddisse olode gyati dhormo palon gorana. Ar pasapasi ta upokarani ekkena monot tulona aro. Te mori geleyo. Ta upokarani monot tulona. Te itte ta upokarani monot tulile hi oi? Ekjona upokar jekke ami monot tulibong, tar proti amar mon sodoy oi. Ebong tar pasapasi tar ghonistho byokti jara thebak, tarao ekka sunibak, omuge bele mo ma mare hi gore, upokar sigar gorer, mo mukkor upokar sigar gorer, mo jibor upokar sigar gorer, mo bondhur upokar sigar gorer. Te sini sunile tattun ekka gom no lage, tattun gom lage. Tar ghonistho jara agon. To eibabe ei gyati dhormo palonor darai hi oi? O tar jemon upokar siye gora sombhob oi, tar proti komol oi mon, ebong tar parsho, mane jigun ekonistho attiyo sojon agon, ghonistho bekti agon, tarar proti ekkan, tarar loi ekkan susomporko rokka oi, susomporko okkito oi. Ei senotte iyen olode gyati dhormo. Iyeno dorkar. Kintu iyen jodi no golle, tor hi oi? Oi egoto tar oi upokar gocche, se upokaror tottu upokar gorana no olo. Ebong tar ghonistho attiyo sojon jara agon, tare je tomare upokar gocche, sini monot tuli taro je ekkan, tara je ekkan monot gom lage, huji lage, ebong tara proti sohanubhuti bili mone oi. Se sohanubhuti aro tare gora no olo. To se karone ei gyati dhormano proyojon. Iyen ekkan. Tar pore ditiyo olode oi muri jana moddhe jodi hon harone te preto logot thai, oi se gyatibo. Tole preto logot thele ekkan sujokke tare se preto logor dukkani laghok guri dibar ekkan sujog thai. Hitte te onumodito punyo kormor darai ta se preto logo obosta hintu dukkani te lago pai. Ekebare dukkan goda na oi sen noi hintu pai. Lago pai. Hitte ei punyoni peye peyo te preto logot thebo. Preto logot tu uddar oine logot no sara jebo sen noi. Se preto logot thebo. Hintu preto logot theleyo ei punyoni noi ebar agenni te thik moto hei no pai. Thik moto tattun abor subor no thai. Ebong thik moto ghum jebar bebosta no thai. Ei punyor darai tar hintu sini lab oi. Posad porisod lab oi, khaddo lab oi. Ei senotte hintu tobe oi tar uposthit tha puribo ki? Te jodi uposthit thele ki onumodon jodi gore, se onumodito punyor darai tar preto logot je dukko obostani elo, durdosa obostha elo, se dukko durdosa obostha no thai ar. Sini gome dale oi jebe. Jemon dhoro nabo, hi manuj, mane gorib manuj, hub dukko otte soler. Te ta attiyo sojone je tare tenga poije dinei di sahajjo goron. Dukko hosto hintu uddar noi ni, dukko hosto no pai tara. Ei kormo hintu tar sedokke obosta oide. Abar sibe ekebare se uddar mane sorgot jebo siyen noi. Dukko obostattun, se dukko obostat no thebo de, orthat gorib no thebo de ar. Ikke ta oye age guri olo, tenga poije nei, habor subor thik moto nei, ghor bari thik moto nei, attiyo sojone bela sahajjo gollak, sahajjo guri guri goran gome dale guri dilak. Ba tare tale gome dale soli batte, uddar suru pai. Ekkan sagori guri no paillo, sagori guri no paillo bole bebsa guri dilak. To se hote ikke gome dale soler, jalla bolla guri soler. Ei sik guri suk obosta thai. Tole iyen olode oi lab olode, buji no pai, iyen olode ditiyo lab. Se mori je, mori je gedigun jodi preto logot jan, tahole tar preto logo dukko obostattun tare suk obostat ani pare. Iyen ekkan lab. Tole, te titiyo lab olode bhikkhu songhore upokar gora olo. Karon ei songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti jini dan goror, ini bhikkhu songhoi pelak. Karon ei dani jodi chinta gora no thai, te bhikkhu songho pelak, tole bhikkhu songho pele hi olo? Bhikkhu songho olo je dhormor procharatte je ham gotton. Hintu dhormo procharatte ham golleo amar do ja kichu sari pottoi hoite suru guri, ja kichu mane ami bebohar tebohar guri, ini bekkani daibar sroddha ugure nirbhorshil. Karon ami nijerai hono tenga poije dori no pari, tenga poije joma ragei no pari, bebsa guri no pari, sagori guri no pari. Idikke guri bebsa, sagori, tenga poije hamei humui, se tenga poije loi solibo, siyen hono amar pokke binoy onukul noi, binoy amare siyen support no gore. Sutorang ami sini hissu guri no pari. Dega jai amar sini bekkani power de dayok dayigattun. Te dayok dayigattun jodi ami gome dale pele, ami sil somadhi gome dale palon guri pari, dhormo boi puri pari, gobesona guri pari, manjore siyen bujei di pari, bujei di pari. Ebong biharot jete onusthan tonusthan oi, siniyo jodi bhikkhu songho no thele, sini obo na? To sutorang bhikkhu songhoreyo eibhabe upokar gora obo. Iyen olo 3 nombor. Te choturtho nombor olode ei je songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan golla, ei danor punyo tomar lab olo. Songho danor punyo diye, siyeno tomar lab. Buddho murti danor punyo diye, siyeno tomar lab. Je osto poriskar danor punyo diye, siyeno tomar lab. Ebong pindu danor je punyo oi, ikke session age, siyeno tomar lab. Ebong hi ja ja dan goro, se danor pholai jini bikke adam pustok moddhe, se punyoni tomar orjon olo. Te tumi do oi je tumi utsorgo guri oi, utsorgo guri olo, mane edikke dan gora porenni, finally je utsorgo goro. Sekkene tumi hode, ei je ami ja dan gollong, Ei dan gurinei guri amar je punyo olo, ini amar mori je gitiguni padok. Tar ortho ei noi, songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan gurinei guri jamba punyo olo. Se bek punyo tomar je ekkaniyo tomar je no thalo, bekkani mori jeye gidi hintu gelo, siyen hintu noi. Toma punyo tomar thebo. Karon poille hoyong mui. Buddhor je kammasotto bikke, kormo, ja kormo gojjo, se tar. Siyen ole arekjone di no pare. Iyen ole se mongol hamona gocche siyen hotte. Mongol hamona gocche siyen hotte. Ebong te onumodon golle te se paibo he, sotte hotte. Hintu ei punyo aro te no par. Toma mori je, tama, tama noi na. Tama hona ei punyo te no pai. Te gocche, te hebo. Te gocche, te hebo. Hono ta mukke te no pai. Ba tumi jara attiyo sojon ago, tumi goccho, te hono se te no pai toma punyo. Toma punyo toma. Ui, te hokke pai. Idu ene tumi je ta udi je punyo aro dan guri dor, siyen je te onumodon gore, onumodon gurine guri je punyo obo, se punyo te patte. Te sutorang, ai tomar lab no to. He, Milon? Te ai tomar lab no to. Edikke guri dile. Edikke punyo songho dan guri dile, tomar hitte lab no to. He, tomar lab. Tomaro lab, nong na. Yani, seran lab, seran ikke, ekkan punyo age tomar. Ja songho dan suru sang guri dile, sini tomar lab, se punyo an. Siyan olo sorasori tomar mori jeye gidi guni siyan olo neji no pariba. Ar siyen neje palle do punyo hormo gora no pore. Jemon dhoro, diman dima ja buji agon se punyo gora no poribo. Bekkan diman dima guribo, ebak dibo. Iyen bele halak gotte, iyen bele omuk gotte, iyen bele somuk gotte, ba tui punyo golle. Ta posora tui bak golle, ei punyo mo gotte, ei punyo mo gotte. Ta puji gotte gora no pore. Ba pun sita bela punyo gollo. Ei punyo pottom gotte, ei punyo pun matte. Oi pottom to punyo gotte. Hitte punyo gora no pore aro. Aro hama guri dilo, bekkan bad dilo. Hintu punyo do, kormo do hiri bad dilo pore. Sutorang ei kormogun tomai duo. Te tomar lab ubo olode, o tar je mori jeye giti pherat lo udise je gori jor, siyen olode jati dhormo onusare je giti tar attiyo sojon thaka kalin nana bhabe upohar gora oi, se ekkene upohar sorup ekkan tar suk ekkan sristi gori dena. Te ta jodi lagede oi, se obostha jodi lagede oi, tole te hebo, te hebo te. Ar ta jodi proyojon noi, te sorgot gele, te ta sorgo suk goi, ta ei suk noi lage. Jemon dhoro, oi, sorgo manuj hintu sorgot gele te hoi paron. Mane, tara je duri di thai, tara icche icche hoi paron, hoi se paron. Mui moribar age hudu elung, mor hon jagat elung, mor attiyo honna honna elak, se bekkani se paron. Mane ole tara ijo paron, hintu tara ebatte no san. Hitte no san? Sorgot nana ego ja rongo tama dole Changma hoda uju di hole. Rongo tama dole 3 hat. Mane goda 3 hat tara rongo tama dole. Se somoy morot uno udi na. Ebong hiju somoy, hiju ekka morot udi bili, ebar mone noi. Hitte sorgo emon poriskar te, mane, idu mori sulukkan, taite birat poja jagat mone hoi. Mone hoi de bole idu ekkore oi pujjo bhante hodo, boyo do siyen age. Mane, final otte mone hoi. Te sot tangka tun idi ar mone hoi. Jemon bo Amitabh, Doctor Amitabh Changmai. Te ja bojor do hoi, na, hoi bojor age. Te, jekke Bangladesh ecche babona hendo do jiye tama do babona gore do, te tama neje. Te se ta macche bo hoi. Duri sone. Bangladesh aro ebe nei. Jamat ham noi. Bangladesh aro. Jamat ham noi. Iya. O, itu hojora, hojora, hojora. Bangladesh hojora. Hoide nang hide hene aje hide. Mane ar pola hide ham noi. Hide. Ta da kaina poriskar unnoto jaga. To poriskar unnoto jagat pele, unnoto nongra jagat ebar mone hoi. Thik thik ke, sorgot jande hinu unnoto, pobitro. Se karone tattun idu muni sulu bede baru, tattun mone noi. Se karone tara, idu gero san, hamakkai ni saleyo, mane ebar tattun mone noi. To jai hok, ikke, toile, hi gora porotte, eibabe tomattun bisoyan ekkena poriskar gora puribo aide, gome dale kormo pholo sombonde poriskar dharona raga puribo. Poriskar dharona ragene jodi dhormoan asoron guri paro, sekke hi oi? Punyano jothastho bhabe oi. Hintu bana bana jodi poriskar bhabe no bujile, bana gotton bili, oi bili, sedokke golle punyo ekka pada pada oi. Ebong sothik bhabe gora no oi. Jemon dhorun na, lega pora gotte geleyo, sagori gotte geleyo, hono ekkan teacher gotte geleyo. Se, mane se sombonde ekkan obhiggota tha pore nei. Tar jodi obhiggota thai, se obhiggota aro jodi se haman gore, se hotte sofol oide. Obhiggota no thale se sofol noi. Thik sedokke guri satto gom lega pora gotte gele, se hi gora pore, gom matto duri de pore. Je gom matto tare gom idea di paribo, gome dale porichalito guri paribo, satto hutno se pottan sigi paribo, mane jana thebo, edik guri lega pora golle, mane gom result guri parim, ei mane jor dile, ei bisoye jor dile, mane mor gom result obo, ei bisoye ebong hoikke. Te sik guri olode, te gom result oide. Ene bade di se sombonde gom guideline no pai, tole tar pokke gom result bana sombhob noi. Thik sagori khetreo, te sorkare maje moddhe training ode na, training de. Ei jate sagori dokkota orjon oi para. Te ui krisi ham golle hoileyo, sino obhiggota lage, dokkota lage. Te thik sedokke guri, ei dhormo chorcha gotte hoileyo, tomar jodi dhormo sombonde poriskar ekkan dharona no thai, tole dhormo chorchan sothik no obo. Te se karone poriskar ekkan dharona dorkar, ar ei poriskar dharonatte oi boccho. Bana ama bhante unore nirbhor guri no theyo. Ar bana bhante unore nirbhor guri thana, mane thale gome dale dhormo bujana hitte sombhob no obo, hitte sombhob no obo. Egot olode ami bhante uniyo desona dibatte somoy pedi, nirdisto somoy, hub olpo somoy. Te se olpo somoyot abar tomar jini jini mane no bujor, je je bisoybo no bujor, se bisoybo poriskar guri di paribo, sigun hono ami gadi di pari. Hitte tomar mone hole ami no pei. Hoyto mane tomar ekkan iye age, mone ekkan mane jiggesse age, tar ekkan jiggesse, tar ekkan jiggesse. Te ami do se mone hobor sombonde hoi no pari. Mone sombonde hoi pele na, se tar jiggesse bisoy poriskar obotte ami sebhabe desona di pattong. Tole iyeno amar sebhabe nor. Ar ekkan elok jono uddisse desona di. Bek ekjonor monor sahida mane puron guri, onyo jono monor sahida puron guri na, puron guri na di, siyan do oi no pare. Te arekkan olode sobai jodi ei sombonde dharona no thale, ami desona dinei diyeyo, tomar je mone no thai, ekkan poriskar guri no bujo. Te amar desona butte pari, hintu tomattun dharona lage. Te senotte muiyo honge, mone goronge, pujjo bhante odi hodobo, press boi saibong, boi mane hona hobor diyo, bhante se karone hoi. Ebong bhante hodobo, boi pora puribo hodo bhante. Boi no pujje bade dhormo ason guri na sothik bhabe no obo. Ebong ki bhante unde se hoda hoi bhante. Boi pora puri bhante no obo. Boi puri na puri se bhante bo, baba tara boi sombonde to, mane Buddho upodes sombonde dokko obo, obhiggo obo. Te bhabona golleo thik bhabe bhabona guri paribo. Se sombonde dharona hole bhabona golleo thik bhabe bhabona guri no paribo. Ebong manjore bujei dite gele, desona dite gele, jattun boi sombonde dharona thebo, te manjore gome dale desona di paribo de, dhormo gome dale jinis sombonde paribo de. Jattun dharona no thebo, poriskar dharona no thebo, te desona dileo gome dale dhormoan bekke bisleshon guri patto noi. Te se karone ei pujjo bhanteo boiyotte hub gurutto diye ebong jenotte boneyot tejo protistha gocche, jahate boi sai pare pare. Karon boi to dhormo boi hom pai, te bhante hodo dhormo boi hom pai, mane, te senotte hoito boneyot ami press-an banei ebong boi sai ebong boi magana bak guri bang, pujjo bhante magana bak guri. Emon poroborti aro amar ibide Tripitokko goda dorkar obo, Tripitokko senotte bhante Bangla ni jigun jigun onubad gora noi, sigun jate onubad gora oi, se bepare Progga bhante nije te boi bhante aro tuli di, iye onubad gorlo, iye onubad gor, iye onubad gor, jibhabe Progga bhante hoye, ebong amar ibide Pali sibo, goda Tripitokko onubad gora puribo, se porendi otto goda tika, te sibo onubad gorile guri, se boiyo jodi porile guri, te hoide dhormo chorcha gorana perfect obode. Jodi sigun gora no ole dhormo chorcha gorana perfect no obo. Karon tomar to bujo no puribo, age to jana puribo, Buddho hi hoye, Buddho dhormo hi, kormo pholo bekke hidikke, hoda hodar, sari bekke hidikke, Buddho chorcha dile bekke hidikke. Ini jodi gome dale tomar sothik dharona no thale amattun, te sini ami bujibonge hene, chorcha guribonge hene, bana bana bere hoda hole to no obo. Dora dun na, hagara jodi jebar mone hor, hagara jodi hoda jodi mui no sinong, te hene hagara jodi loi mui di. Mui to hagara jodi jangor. Hintu, mane se jine nei, mui hagara jodi keno de, sida to dori dun. Te hagara jodi to hon loi, hagara jodi hotam. Te hagara jodi obo na. Sotte boi pora puribo, boi tumi pojjo, ikke boi ekkena hom porede somossa olode siyen, tumi mane ama ajai bacche thago, Te Tripitokko bar oleyo, ikke dega jai de, soba soba bidi, soba soba bidi, Tripitokko somi thai, soba ayo, monot nei. Te iyen ekkena tumi boi pojjo, mui mone gorong, mui hom be, aro bej boi pora dorkar oye de. Hitte boi pora dorkar oye? Mane onyo bhantere hi guri hotte siyen noi. Mane hono bhante proti mor bektigoto iye noi. Mane no bujjon, no hotte, iye no hot, iye gotton, bedal gotton, sikke hoda no hor. Ikke olode, jiyen olode, jiyen ikke hoduk sao, mane jiyen bastob sotto. Agede pujjo bonante desona di. Ta pujjo bonante do olode hoito ami ikkun Tripitok poribar ikke suk peye, hoito bhante no pai, thik se somoy sedokkun boi no elak. Tar poreo te olode orhot Buddho dhormoan jothajotho bhabe te upolobdhi gocche, nijo hridoye upolobdhi gocche. Siyen hoi no pare bise pare. Ije lok upolobdhi gocche. Se karone bhante desona denan bekkan thik elo. Bekkan thik elo. Thik manye desona diye, bekkunor hono suk nei. Ikke bhante hotte mane, desok sagor. Desok sagor hotte mane, onek somoy ama desona moddhe todi bisuti oi. Ar mo desona moddhe todi bisuti noi, sigun aran mui dabi no gorong. Mo desona hoyto todi bisuti oi pare. Te sei karoneo aro dorkar dhormo boi porana. Karon te iyen hitte hor, ei karone hor. Jemon dhoro Buddho, Buddho purnimar porendi jekke songgayanor iye oi, mane, te oi songgayan hitte gora proyojonota sil, je tumi hoi paro, jekke Mohakashyap Bhante se Subodhot sunye purnimar porendi, Buddho purnima dikke mone mone jekka gujibo. Te Mohakashyap Bhantettun mone hoide idikke ole sason puri ari obo jadi madi. Te songgayan gora dorkar. Buddho hodani ami egottor guribong, ekkani thumi ebong, thumine tobe siddhanto lobonge, edoge ami mani solibong, jate icche moto noi para. Te se somoyot te pachshot orohot bhikkhure, orohot bhikkhu loi songgayan guribo siddhanto loi. Te pachshot nirbachon gotte ole je Anando Bhante te je no pai. Te othoso Mohakashyap Bhante olode Buddho pune pune olode Anando Bhante. Ebong Anando jekke Buddho sebok prarthona gorer, ene moddhe te noi. Sekke ekkan sotto elo tar. Se sotto olode Bhogoban Buddho Anando Buddho, Anando Bhante Buddho jedokkani desona dibo dibo, sida Anando Bhante moddhe ebo. Anando Bhante obortomane jidu desona dibo goi, se hodani aro Anando Bhante sune hobo. Jate Anando Bhante motamoti Buddho hodani gome dale hoi rage pare, mon rage pare. Te sidikke hoi parana poro Mohakashyap Bhante hoile Anando Bhante lobatte no sai. Hitte no sai? Tar karon olode Anando Bhante sekke bana sotapotti. Orhot noi. Orthat orhot mane lokottor gyanor chorom porjayot. Jara orhotto gyan lab gurinei guri, ei lokottor gyanani upolobdhi gurinei guri buji paribak. Upolobdhi gurinei guri buji paribar moton je joggota oye, gyanor joggota oye, sibe olode orhot. Te Anando Bhante sikke orhot noi je, tar se joggota noi mone hocche, noi. Ei se karone hoile hoile Mohakashyap Bhante Anando Bhante raji no oi. Mane Anando Bhante loi pokko di noi. Te onnanno bhante gune bek guri onno gojjonne, iya bhante, to hoda hodi age. Te onubhob guribar semba gyan noi bole, noi yo, se te hoi pare. Sutorang tare lo. Tole mane sudu ami je degi, ei Buddho hodani ene bade hoda ijebe bhasan bujana judo, hintu ei hodanir mul tottogan, mane bhabban hi, siyan bujana siyan arekka judo. Iyan ami maje moddhe noi na. Ene hoda suneyo. Mu gome dale se hodan sitte hoile jamba murot puri, murot dugi para jai. Murot dugile jamba bijoy poriskar oi. Ene hoda baja baja sune suni jamba bijoy poriskar no oi. Thik todrup orhotto gyan olode sedokke, mane gobirot je upolobdhi guri pare para, se bad diyon ne. Hintu ui orhot no ole hi oi, ui baja baja sune suni, bisore, bichar bisleson guri ar moton, bichar bisleson gore para oi. Hintu gobir bhabe sinte gurinei guri bisore, bichar bisleson golle, jebhabe buji pare, ar baja baja hoda hoi jodi upolobdhi gotte sale, siyan moddhe he bej kom oi. Gobir bhabe sinte golle jamba gobir jebhabe poriskar oi, ene bade noi. Te jai hok, se karone yo, amar dor, se karone hoi ai, mane, pujjo bhante do upolobdhi guri lage do, orhot do. Te se karone bej boi guri no palle yo, se karone do mon upolobdhi guri lage, 100% thik age. Te ikke do ami orohot noi. Boi baj purileyo, je hono bhante dokken, gobirot jei jei, mane sombo upolobdi gora sombhob noi. Te se karoneyo, hi hom de, toma dayottun boi pora poribo, amattun boi pora poribo. Te aro ekka sothik bhabe neje paribo. Ebong ei iyen neje tuktak ekka ekka edik sedik theleyo, sekke ami sennoi ami map juk guri paribong. Hintu jodi sobai dor no jai, map juk guri no paribong. Sekke Anando holeyo oi, Hindu bhante holeyo oi, hoda hoda, Bidur bhante holeyo oi, Yogananda bhante holeyo oi, mane, akke hodo, mane, hoye de sagor ye, sab ye oye. Ikke ha bhante hodan thik. Tumiyo hoi no pariba. Amiyo jodi mane bonna hoile, ami hoi parim hi Anando ye gome dale thik moto hor, nahi moi thik moto hor. Tole se karone bekkun itte proyojon oye, jai hok. Je ekkan amar boro subide, pujjo Bhogoban lab mana tekkine amar dhormo proti sroddha age, gourob age, ami dhormo je sroddha guri, te ei sroddha gourob manai ami aro program ikke hamot lage helle, tale amatte birat ekkan prapti obo. To ei se jate oi, se dhormo protyasha. Ebong ecche je tumi punyo kormo guri dila, tomar punyo, tomar bektigoto punyo olo, ei punyo kormor darai tomar bektigoto jibonot, paribarik jibonot suk santi samriddhi boi jok, hono prokar dukko santi upodrob no thok. Ebong tomar mori jiye se matri gurinei sat purush, pitri gurinei sat purush, se moddhe jodi hi hojone preto logot thanne oi, tara oi ene ei punyo kormo onumodon gurinei guri, tara se dukko obostattun sugor lab guribar obostat jadon. Ei punyo kormo tomar bekkunor dugottun mukto obar, nirban lab guribar hetu utponno guri dok. Ei dhoronor ashirbad janei janei modes mujunge sekti dilo.